Halo guys, hari ini kita akan mengupgrade memori dari laptop XP dengan seri 14 DQ0005CL. Oke, laptop XP model 14 DQ0005CL. Kemarin saya udah bongkar, udah cek, di dalamnya itu sempit guys, sempit, nggak ada ini konektor M.2 ya, nggak ada M.2, cuma ini kapasitasnya cuma berapa ya, 60 GB doang. Terus dikasih SD card kemarin 100 GB nih. Jadi kalau data C nya udah penuh, dia udah ngehang guys. Sekarang kita coba unboxing ini dulu, soalnya kemarin udah dibawa ke Roxy, katanya kabel fleksibelnya nggak ada. Terus saya cari di online, nggak nemu nih yang khusus buat ini, nggak nemu. Tapi buat seri 15, seri 14 gitu katanya. Tapi dari beberapa seller banyak, rata-rata nggak ada nemu yang pas gitu. Katanya kabelnya yang panjang, tapi adanya yang pendek, dan jumlah jalurnya itu 8 pin. Kemarin saya beraniin aja beli yang pendek itu. Terus katanya yang 8 pin itu masuk-masuk aja sih ke sini katanya. Ntar kita coba nih bagaimana, apakah masuk apa enggak gitu. Enggak aja 8 pinnya sama gitu, takutin 8 pinnya beda gitu. Soalnya kalau kabel fleksibel yang khusus untuk ini, untuk upgrade SSD nya itu nggak ada nemu di online shop. Nemunya konverter M.2 tuh, nemunya dari slot wifi ya, dari slot modul wifi di konverter ke M.2. Itu pun ketemunya di eBay sama Amazon. Kalau buat M.2 ya udahlah, kita cobain dulu pakai ini. Takutnya nanti kalau nggak bisa masuk SSD atau harddisknya karena kabelnya pendek, rencana mau pakai SSD aja, nanti beli SSD terus ditrondolin aja. Nih adanya cuma yang segini guys, kabelnya 10 cm ya katanya, kata seller yang satu. Kayaknya dia tahu juga katanya fleksibelnya tuh yang 15 gitu, tapi nggak ada yang pasti tahu, nggak ada sellernya yang pasti tahu, nggak ada. Kayak gini, ini harganya 89.000 guys, tapi nggak sama dengan gambar nih. Sama deh, kodenya sama, cuman ukuran tulisannya yang beda. LSH323P ya. Ini terkhusus ke seri 15 sih XP. Oke, coba kita bongkar laptopnya. Semoga bisa connect ya, sukses gitu. Kita coba dulu ini. Gini guys, isinya nggak ada slot M.2 nya. Ini RAM
Ini prosesor, sini prosesor ya, di sini kipas, dan ini slot wifi nya. RAM-nya juga satu slot. Nah, dan saya lihat kemarin dari seri yang 14 yang lain, tapi bukan yang seri 14 Deki ya. Di sini ini ada slot M.2 guys. Di sini ya ada slot M.2. Nah, di sini ada baut juga. M.2 dari sini sampai sini dia pakai. Nih ada yang kosong gitu. Kalau dari seri 14S yang lain tuh di sini masuk buat SSD atau harddisknya taruh di sini gitu. Dan di sini juga nggak ada dudukan buat SSD atau harddisknya. Tapi yang penting bisa dulu deh connect. Nanti kalau kita pasang SSD kita trondolin aja. Masuk nih. Ya harddisk masuk. SSD juga masuk nih. Nah, fleksibelnya dari sini nih guys sampai ke sini. Harusnya panjang kan 15 cm, dan seller nggak ada yang ngejual ya yang 15 cm. Belum ketemu juga saya. Kalau ditaruh di sini, ini mentok ke sini nanti. Sekarang kita coba masukin dulu deh. Pinnya ada 8 pin arah bawah. Oke, kita colok ya, kira-kira begini. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk guys. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak bisa sih. Endingnya tidak bisa ya guys. Ini yang kodenya LSH323P nggak bisa di seri laptop XP seri 14 Deki 005CL. Belum nemu nih. Bagi yang udah nemu fleksibel dan komponen untuk tambah SSD nya, bisalah di komen. Saya belum nemu nih. Yang pasti ini soket buat M.2 nggak ada kabel buat SSD, belum ada nemu yang cocok. Mau ngambil di soket modul wifi nggak ada jual di Indonesia, adanya di eBay kejauhan. Ya udah, kita tutup aja dulu guys.